Miço, nereye geldik biz? Anneannenin. Ah ah. Anneciğimin bahçesine geldik. Hala narlar oluyor. Ne dolaşmıştım, ne domatesler toplamıştım, biberler toplamıştım bu bahçede. Ne gezmiştim. Ah, şu dut ağacının orada yenice hayvanı görmüştüm. Gelincik. Gelincik hayvanı görmüştüm. Çok güzel tüyleri vardı. Ay, mutfak göçmüş. Aman, hoşuna mı gitti burası? Şurada otururduk. Ay canlarım ya. Siz annemi hatırlamıyorsunuz değil mi? Evet. Ha? Ah, ağlayacağım şimdi. Ah anneciğim. Bak. Yeni torunlarım var burada. Didem'le Sinem'le böyle ağaçtan meyveler toplardı. Ama tabii siz yeni nesil teknoloji çocukları olduğunuz için böyle ateş açarsınız. Da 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 diye. Ne oynuyorsunuz? Gerçek hayatta PUBG Mobile. PUBG oynuyorsunuz. Neden? PUBG böyle ortamlarda mı oynanıyordu çünkü? Evet. Ah, yeni nesil çocukları. Halbuki şu doğayla şöyle Miço gibi keyfini alsanız ya, ta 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 yapacağına böyle bak koşturuyor oradan oraya. Didem'le Sinem'le meyve ağaçlarından ne meyveler toplamıştı annem. Topladım. Onu yapın, toplayın. PUBG mu ne oynamanıza göre. Ah anneciğim, tam zamanında gitmişsin vallahi dünyadan. Teknoloji zarar veriyor bunun yeni nesile. Ah, şurada hayvanları vardı. Keçileri şuraya kapatırdı kışın. Harika ya.